Ni sa bula vinaka. I Korolevu, na mataqali na Sokanalagi. Na qele sa tu qo, sa dolavi oti. Na kena italanoa lekaleka ga mo na tukuna. Na qele qo, a qele tu ni keidou, na agriculture. Gauna sa suka kina, sa lako mai vei au na veitalanoa me vakavoui, lako mai e vica vata sara ga, tini vakacaca me ra vinakata me ra sa vakavoutaki, me ra sa, au sa mani tarova o yau. Au sa vakanananutaka tiko au me sa vakatorocaketaki mada ga na qele qo. Qai dina na noqu vakanananu. Ko lako mai vei au na tabana ni LTV Ba, me baleta ni sa ra lesu vei iratou, qai ratou tukuna mai ni lako ga i valelevu. Tou lako mai, au sa mai vakalesui ira, au tukuna na qele qo, au sa ni solia vakarawarawa. Sa tiko na kena inaki meu sa vakatorocaketaka. Sa tiko noqu vakanuinui tiko o yau baleta na gauna mai muri ni oti o yau, noqu bula waqase, me na yaga vei keitou na tokatoka na qele qo. Ia sa yaco na noqu tatadra. Na siga nikua sa mai dolavi. Au vakavinavinakataka vakalevu ni sa mai dola, tavoci na uma qele qo. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou levu o Jiova ni solia vei au na vakasama nuidei ni taukei ni qele iTaukei, meu veisautaka me sa kakua ni lisitaki, me sa au cakacakataka, meu sa solia vei iratou na tabana ni tabacakacaka ni qele me ratou sa vakatara. Sa ratou qai lako mai na tabacakacaka ni qele ni veivakavaletaki mai Suva, kauti iratou mai na marama kai o Ema, kei ratou na nona ilawalawa, keitou mai veitalanoa tiko vakavica. Au sa kaya vei iratou, sa sega tale niu sa donu, au sa mani sainitaka meu sa vuki me sa housing. Me ia, ratou sotava tiko na dredre, ia au sa vakanuinui ga ni na yaco ga na gauna. Me yacova nikua sa vakavatukana sara. Au sa raica, au sa marau tale ga. Dua na tiki ni gauna e toqai ena ivola tukutuku ni keitou sa matai ni sevu ni tokatoka ma Sokanalagi, ni keitou sa taukena na qele qo, vakatorocaketaka, tou na tabacakacaka ni qele maroroi. Vinaka vakalevu.